Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku będzie unboxing i prezentowanie kilku ciekawych gadżetów, które dostałem z filmy Blitzwolf. Wrzucajcie łapkę w górę i jedziemy z tematem. A więc, tak jak mówiłem na początku, odezwał się do mnie pewien człowiek z firmy Blitzwolf, zapytał się, czy znam tą firmę i czy chciałbym dostać kilka rzeczy do testów i mogłem nawet wybrać sobie kilka tych rzeczy. Firmę Blitzwolf akurat kojarzyłem, bo kiedyś Grzesiu omylnie zamówił kabel, miał do iPhone'a zamówić, a zamówił mikro USB właśnie z firmy Blitzwolf, taki fajny 3-metrowy w czerwonym oplocie i ten kabel dostałem i czasami używałem go do live'ów tych na kreatywnym vlogu, link macie w podpisie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego drugiego kanału. I tam właśnie, moi drodzy, zauważyłem, że ta firma, jak mi Grzesiu powiedział, on to zamówił z Amazona, więc myślałem, że to gdzieś jakaś firma jest, wiecie, europejska czy coś, bo jakość tego była zarąbista. I tutaj mam chyba, nie wiem, czy ten sam rodzaj kabla, czy nie, ale zaraz Wam pokażę, bo kilka rzeczy jest ciekawych. Tutaj zobaczcie, mam kabel USB-C, na przykład do GoPro 5 albo do nowszych telefonów, jak na przykład Samsung S8. Tak, to jest dokładnie ten sam kabelek. I to jest, moi drodzy, zarąbisty kabelek, bo jest fajnie wykonany. Zobaczcie, jest w ogóle, możemy go ładnie spinać. To coś, co by się Pawełkowi spodobało, że można ładnie zorganizować i w transporcie nam się to nie rozwala czy coś. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, że on jest w takim zarąbistym oplocie. Naprawdę jest zarąbisty jakościowo. To jest dokładnie taki sam kabel, jak ja miałem właśnie z firmy Blitzwolf, tylko 3 metrówkę. Jakoś... To jak czerwony to ognioodporny, nie? Tak. Testujemy? To jest ognioodporny. No daj ten palnik z Viraxa. Nie, no zobaczcie. Zobaczcie, sama jakość wykonania końcówki i tak dalej są naprawdę bardzo w porządku. Sam kabel jest wykonany naprawdę też bardzo w porządku. Będę go testował. Ze mną kable USB raczej długo nie wytrzymują, a ten Blitzwolfa mam już jakiś czas i jeszcze ze mną wytrzymuje, także no zobaczymy. A kabel jest to kabel, który służy do synchronizacji i jak widzę Quick Charge Cable to jest też, czyli mamy w nim funkcję Quick Charge'a. Kolejna rzecz do otwarcia to jest, zamówiłem coś takiego jak ładowarkę. Jak wiecie, jedziemy na przykład na wakacje, to co? Żona musi brać swoją ładowarkę, ja muszę brać swoją ładowarkę, ładowarki od zegarków, to już mamy na 2 osoby 4 ładowarki w zasadzie potrzebne. Jeszcze trochę tych sprzętów by się nazbierało, tak jak te słuchawki, które ja często noszę, tu już mamy 5 gniazd, więc zamówiłem, zobaczcie, taką oto ładowareczkę. Już otwieram, wywalam. Zobaczcie, w ogóle w takim fajnym soft skinie to jest spakowane. To samo, co było ten sam taki fajny softskin, który miałem w moim gimbalu, tym Zdzichuna, co miałem, czy jak on się nazywał, ten Zdzichun. I tutaj zobaczcie, taka ładowarka. Jak widzimy, mamy tutaj funkcję Quick Charge 3.0. Pamiętam, że parę osób mnie pytało, jak działa Quick Charge. Quick Charge to jest nic innego jak ładowanie wyższym napięciem o podobnym prądzie. Mamy tutaj raz, 2, 3, 4 porty zwykłe plus 1 Quick Charge. W opakowaniu mamy jeszcze kabel do zasilenia tego, znowuż ładnie zorganizowany takim fajnym rzepem. Kabel jest naprawdę zarąbisty jakościowo i jest długi, co jest plusem. I tak jak mówię, oni naprawdę mają zarąbiste rzeczy, bo te kable są takie naprawdę fajne, zobaczcie. Metrowy kabel, Pawełku? Więcej? 1,5? Pawełek mówi, że 1,5 metra kabelek mamy. I tutaj zobaczcie, szukałem przekroju, często te kable są właśnie robione, Pawełek mi tutaj podpowiadał, że będzie pewnie na 0,5, a tutaj mamy niespodziankę i kabel jest zrobiony na 0,75, 2 razy 0,75. Zobaczcie, jest to podłączone i zobaczymy tylko, jaki prąd leci przez nasze USB zwykłe. Quick Charge'a nie będziemy sprawdzali, bo to zostawię na inny odcinek, w którym Wam powiem coś więcej o tym. Ogólnie całe opakowanie i tak dalej jest fajnie, schludnie zapakowane, co jest na pewno dla ludzi, którzy cenią sobie takie rzeczy, jest na duży plus. Kablu, przyjdź do mnie. Mam kabel. Jest to też chiński kabel, ale taki bardziej dziadowski. Zamówiłem go kiedyś, bo tutaj możemy sobie sprawdzić
jaki płynie prąd i napięcie przez naszą ładowarkę. Więc wpinamy się, podłączymy i zaraz zobaczymy, jakie prądy tędy sobie pływają. Tutaj prądy chyba kraulem pływają. 5,1 V, 1,7 amperków. Tyle telefon nasz chce pobrać i tyle telefon nasz dostaje. Mamy tutaj na wyjściu output Quick Charge 3.0, czyli 3,6 do 6,5 V 3 ampery, 6,5 V do 9 2 amperki oraz 9 do 12 V 1,5 amperów. Natomiast output nasz normalny 5V to jest po prostu całość 4,4 amperów po 2,4 amperów maksymalnie na jeden port. Wiecie, o co chodzi, nie? Jak nie, to zobaczcie. Na pewno takie coś zagości u mnie przy szafce nocnej, gdzie ja ładuję dużo rzeczy na USB, bo tak jak mówiłem, moje słuchawki, zegarek plus telefon i na wakacje też się takie coś będzie sprawdzało. Nie wiem, czy nie kupię we własnym zakresie drugiej takiej rzeczy sobie samemu, bo jest fajne naprawdę. Zobaczcie, kolejna rzecz, którą sobie wybrałem, która mi się przyda zdecydowanie, to jest selfie stick. Po raz kolejny fajny, ładny softskin zapakowany. A coś tam jeszcze jest. O, i dalej jeszcze coś jest. Czy to jest tylko już etykieta, żeby to nie wypadało? Zaraz zobaczymy. Żeby nie było, że wyrzucę coś. Zobaczmy pierw, co jest w małych pudełeczkach. Bo sam jestem ciekaw, co tutaj jeszcze może być dodatkowo. Co tu mamy? Kabel USB. User manual. Takie coś. Po co kabel USB? Zaraz zobaczymy. A w tym pudełeczku mamy... Co to? Mamy jakiś release plate? Nie. To jest jakieś... Co, mam sięgnąć po instrukcję? Ma być mi głupio? A nie, już widzę. Tutaj w tym selfie sticku mamy mocowanie od razu na telefon, zobaczcie. Takie fajne, ruchome. I je możemy wymienić pod złącze statywowe 1/4 cala. Fajna opcja, jeżeli byście chcieli sobie zamontować jakąś małą kamerkę albo GoPro z takim mocowaniem. Dlaczego zamówiłem tego selfie sticka, skoro mam ich od groma? Dlatego, że ten ma jedną zarobistą opcję. Zobaczcie, jak zwykły selfie stick jest rozwijany. Ok, aluminiowy, porządny. Tutaj możemy zmieniać, jak widzicie, kąty. Wszystko fajnie, ekstra cacy, niby nic go nie wyróżnia. Ale rzecz, która mnie bardzo przekonała, zobaczcie. Ciach, ciach, ciach. I mamy to w formie statywu. Jak dla mnie, kogoś, kto nagrywa różnego rodzaju vlogi i tak dalej, często używając też do tego swojego telefonu, jest to rzecz bardzo przydatna. Idę powiedzmy na działkę, tak jak ostatnio robiłem wam live'a, to sobie macham na patyku, chociaż nie, tam będę używał raczej gimbala. Ale w każdym razie, w formie mobilnego, małego statywu, dla mnie. Kładę to na działce, odpalam grilla i jedziemy, moi drodzy, na przykład z live'em takim. Mały, poręczny statywik. Moim zdaniem fajne. Tutaj mamy wyzwalanie jeszcze ogólnie poprzez Bluetooth, jak widzicie. I to się ogólnie, moi drodzy, wyciąga, jak widzicie. I to może działać jako nasz niezależny pilot. Czyli możemy robić sobie po prostu selfiaki. I po to właśnie jest nasza ładowarka, bo to ma jakieś swoje malutkie ogniwo, które możemy ładować, bateryjkę. Mam nadzieję, że lajonek, jak nie, to tam 18650 włożymy. Cały nie wejdzie, chociaż jakbyśmy wyjęli z obudowy te ultrafajery, to by takie dwa się tu zmieściły. Więc to jest kolejna rzecz, będę testował, czy to jest fajne, czy nie, ale już widzę, że mi się podoba. I jeszcze jedna rzecz, która do mnie przyszła, którą zamówiłem, poprosiłem w zasadzie, czy bym mógł dostać, to jest, zobaczcie... Pudełko? Pudełko. Zawsze chciałeś mieć pudełko. Tak. Znowu mamy softskina. Od razu wysypię, co tutaj mamy, instrukcje itp., itp., QR kody, user manual, no to nie czytamy przecież tego. 4 karabinczyki. Dlaczego 4 karabinczyki? Nie wiem, zaraz może do tego dojdziemy. Kabel USB, mikro USB, ale co to jest, co to jest? Teraz uwaga na uszy. To jest, moi drodzy, ładowarka solarna. Jest to, moi drodzy, ładowarka solarna o mocy watów 20. Tutaj mamy taką kieszeń, w której mamy skitrane, zobaczcie, właśnie nasze zasilanie. Są to dwa porty USB
I teoretycznie, jeżeli producent nas nie kłamie i mamy tutaj watów 20, to przy 5 V powinniśmy otrzymać na każdy z naszych portów w granicach 2 amperów. Czy to ma 4 ampery? Na ten moment nie jestem w stanie tego sprawdzić, ponieważ z tego światła to raczej znikome ampery będzie miało. Na dworze jest już ciemno, poza tym jest zima, więc tak się trochę mija z celem, ale na pewno jak troszeczkę się wypogodzi, będę to testował. Jest to fajne urządzenie, bo zobaczcie, jest to naprawdę bardzo malutkie, można sobie wrzucić w auto, a jak będę na działeczce czy gdzieś, telefon pada, zegarek pada, cokolwiek wam pada, 20 watów mocy mamy, rozkładamy i możemy się podładować. Z pomocą przyszedł nam tutaj wiśnia i telefon zaczął się nagle ładować. A telefon się ładuje, czyli bezprzewodowo wysyłamy prąd z tej żarówki do naszego telefonu. Poniekąd bezprzewodowo, bo prąd idzie bezprzewodowo, bo światło idzie bezprzewodowo, a tu już prądowo ładujemy telefon. Zobaczcie, mimo tego, że ma to swój gabaryt, jest to naprawdę, zobaczcie, płaskie jak Sasha Grey w przedszkolu, a ciągnie słońce jak dorosła Sasha Grey, coś innego. Więc to były tylko takie krótkie unboxy, a testy tych urządzeń, czy jakieś opinie o nich wydam wam po jakimś czasie użytkowania. Póki co mogę stwierdzić, że ta firma robi naprawdę bardzo przyzwoite rzeczy, dlatego chętnie przyjąłem coś takiego na testy, bo wiem, że nie zmarnuję raczej czasu. Tymczasem, moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli odcinek wam się podobał, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, jak nie subskrybujecie, to subskrybujcie, a pod opisem tego filmu macie mnóstwo fajnych, ciekawych linków. Zapraszam was, żebyście sobie je obejrzeli, każdy znajdzie coś dla siebie. Trzymajcie się i do następnego odcinka.